Oh my God, इतना बद लाइन में रख दिया भाई लोग, कुछ मत, कुछ मत कहेबो। Meda jurion, meda huju kene, meda camera ke tegen camera la duar te huju kene, tane lowa en camera sil kene ko. Ane. Punia chaka. Punia chaka mena. Deka, deka. Ei bode, ne nikan camera tale. Camera ria rate dubaena. Wa pa ko china chilke simte bitam te udu nale. Renge ko bitam na cham chiken do. Jomar le jome gya. Jome lam dulu te dari. Body call tana do na. Hero tale wa ko jo tana khatarnak. Ina bu chike ya, era ko bangku re do. Era ko ka au gaya ger. Hi juri ko sobe no tising upload re. Aling pete juar ge, sobe no ko ge. Ja aling upload re panel tana. To tising, khas kore inka honor ma kon pa banoa. To huju kena jega seta seta re, seta do kai 11 time hua kana. To huju kena le Remala. Wa pa tum kami bale te kena, do juri ko tandara ba kele ko camera la uke do jega. Do photo uthon lagin ko chane mana jen ka kaling utho kaling bai lede wa pa do. Huju naling ente inka tege Remala tali mai tene. Nel dai ten ga pene dam. Da pura full kene. Ampa ka akada mante bantan pa ondo na iye ho gaya na. Full ho gaya. Segan lo na. To nika sedin pore mise mise video ko ayo tana cham chike ando. Wa koro problem na party ko wa tana sukure. Party ko chalu kena ware inka kuli pe ko chabaju chabaju sikana. To ina ko tension ko jika mena te kaling bai bai tana video ko. To tising vlog video na, tising bai video na. To bai tan ling, bai kaling bai video bai tan ling. Nika Remala dam lo ju kena endo. Juri ko tana aling tele ura ura kin tele ju kena. Juri ko tana ura kana ko. Tana uran tana ko nel ko bona chun sange, chun sange te kage char jona lo ju na mise kate no tin jona mena ko uran tana ko. Pura kete petem ko la ready te entar tingu kena tau juri ko. Nel dai tan ge apa. Aling do ora ready kan tele unjuk kan te kaling ora tana aku uran tana ko. Asuna Remala lo ujuk kan te tana camera mada lau kede. Photo ton lagen. Do Judi Barman huju kena pa Angul pete. Dai camera agu kede jika photo ton tana le endo. Lalu nel ko abu, chilka ko dan tana ko. Hi friends. Hi, itu ya, nel dai ko tana pe. Ona Remana dam re marang lekan dam re ora tana ko rasa da. Chilkana photo ko le uthona na, guys, ka friends ko nel na pe jikal. Comment na pe chilka le photo le uthon tana, chi bari chi ka ge tana. Photo utho ko ba na mente. Aling ningka hero ko kaling hero ba kana jem ke. Ningka roga roga ke nel ba tana ndo. Party ko chaban pore na, ena ko soben utang ena ko. Hero no ling jukan do. Ka dam re haku sabo chalu kena ka ba jalam khobor ba no ko. Bugi marang dam bana Remana dam menke do bugi marang dam ge. Marang mente bugi marang no ge. Ando bani poribesh ko asa ujun jika bugi pore ko uju pore kone kore ko uju ba ko bani. To nele chilka le photo le uthon tana chinte ko ba kale seno tana ne are. Ba pate ko bon tana chakal chakal ke chakal ko tana jin ba injo mente. To ada ke ko bahut muskil. Chakal kaji te ba tana no. Ale Remana chetan re mena soben gotam lik bani nelo ando. Mar, tabu ko eden oran pe. Oi, eden oran pe do. Photo utho na bu hero ko leka ando. Photo bu utho na jika eden no. Soben din full leka taena hoko ne ar ko Remana kore je desi chike te kam bang ko. O, ekan kas din ko tisin re mano duty ba ko nijo nijo kam party ko nela no te. Ale le huju kena free time nel ke tando. Le gadi, scooty mendo, Luna mendo te le huju kena pun ho ko. Bag potro ko soben ready. Ale ne ako oras kana ko. Pura soap ko agu kene soben. Ready kante huju kena na. Ale le soben horo poro ke tana photo utho ba, abre vlog video re na nelo ba, je chilka hero kane chikam de tana. Judi ko pura na ready lage suit put ko saba kada judi ko. Horo ke tana. Fitting patang ke tana pura photo uthon lage camera ayar le hero ban lika loduk re. Tana aling horo le ar judi ko ari. Judi ko na pura hero le no ling jita. ko soben ready pura hero. Hero soben ready, hero enale pura. Mendo tale hero tana. Pura suit put ulte palta rege minenya. Aling pura ready. Na khali na change karke baba. Mid nada wise pura change karke pura photo uthon lagale pura ale camera ale tikale majak no ane jiga. Suti do mendo bari pic pore na change baba. First first do nen pic nen dress tege na mendo photo do idoa. Na chana tana hero ready ba. Dela buna nela bu chilke photo uthon tana le. Chilken camera ko lagu jika nona bujika. Oke te ale mendo Zudion. Mendo huju kene do camera oke tege camera la dwar te huju kene. Nela wan camera chilkene ko. Ane puniya chaka. Puniya chaka mena. Deka, deka. Ei bode, ne nikan camera tale. Camera riya rate bayana, bhai? 60,000. 60,000, mane 60,000. Eta Hindi te do kaling thane kanya. Ale bhai bayana ni, pura hero tana yo. Hi na ben chika. Hi kor, hi kor, thik ache. Ha, ete duror asichi jehetu. I love you. Ha, eta I love you kohuchi au. Inkana do, utho ba na do. Utho nale na juga. Mar utho nyepe. Chana te bu nepela. Na do nike pura dinde jibon leka bita te baba. Kusum gote utha, vlog କରୁଛୁ ଯେହେତୁ ପିଲା ଦେଖିବେ ଆଉ ନା। ଏଇଟା ଲାଗିଥିବ ନା? ଆଉ ଗୋଟେ ଥିଲା ବା ଉପରେ। So guys, photo uthawa tana. Nelwa. Wana mendo photo do wana nen suti de exchange wana. Ha? Judi ba. Pura jom pom pura kiring ba kana na. Ready kana renge ko beta gele. Photo utho utho tering ka renge renge gele. Jete jete no kala jita. Saben mendo mendo ling dekha pe kana. Biscuit ko. Jom ba ketena wa par ruwe te uru kene. Renge ko beta wa pas no ruwe tana chilke. Pura hero tala utong tana nale juga. Last time tu. Chemte ko apa senobo tang juga nalo. Labo, air pa tina jenge. Gemba kete senobo ano. Guys. बहुत मजा आ रहा है भाई, इस जगह को देख पा रहा है। Oh, nel dai ten ge apen jaga ko bahut maja nelo tana. Nel ma kede mena ninda do seno ka atom tano ka asu kutene mena chan tika renge tana, biscuit jom kete makata ide yo chabu do. To, mandi jom pakra ho ko, desi jom ko. Jilu jom bara pe kilom jom re kam ba. Ale amda photo ido tana, ani par bhai mini photo utho le tana. Photo utho utho tikar iye bhai vlog bhai tana chamchi kando. Safal. माने चिना को माने गुटखा खाने से हम एनर्जी होता है, हम लोग का एनर्जी नहीं होता है, एनर्जी नहीं मिलता है, हम लोग को एनर्जी मिलता है, कुछ मिलता है, बस। कुसुम भाई खा रहे हैं। सफल केसरी। सफल केसरी। बहुत मजा आ रहा है भाई, आप लोग भी चाहिए तो हमारे साथ आ सकते हैं। आ सकते हैं, फिर भी मजा ले सकते हैं। मजा ले सकते हैं ये रेमड़ा डैम। रेमड़ा डैम में, क्योंझर उड़ीसा डिस्ट्रिक्ट में है। बहुत बड़ा डैम है। बड़ा डैम है, छोटा नहीं है, देख पा रहे हैं। नदी से भी बड़ा है। बड़ा है। Oh my God, इतना बात लाइन में रख दिया भाई लोग। कुछ मत, कुछ मत कहेबो। कुछ मत सोचिएगा, लाइन में रख दिया था। और भाई उठा रहे ना, थोड़ा मैं बिजी रहा हूँ। Girlfriend tain do na bani ata, lekin chamski ando. To juri kona photo utho chaba kana. Na chimte ko apa ruwe tana, ruwe mala ruwe gya na, gari ko le start pra ando bare 50 pe utho ba kare seno tana. Tising ale do full time le enjoy kada bahut bani. Wa pa ko china chilke chimte bitam te udu tana le. Renge ko bitam tana chamski ando. Jomar le jome gya, jome lam tulu te are. Body call tana na. Oba tana oba oba te. Auto stand le return oba tana oba oba te. To sunum ko tale chabana gari re, sunum chaba kate wala sunum wala. थोड़ा पेट्रोल खत्म हो गया ना, इसलिए तो रुक गए हमारे साथ में। और थोड़ी देर में हम घर पहुंच जाऊँ। पहुंचने वाले हैं। Nando ge seno bo, nando direct bale seno ne, hona kale seno honor te, honor pure kedale. Jehetu aji dino sara honor kedale, isi de mi ge honor ba. Wa sen katna do, chan tike, apa tu kena pun padi pun tu do. China ka. O, ale nale ta te pura ale wa lagi thyroid te seno ne na ta. Pura bala bala lagi te pura. Bichu kedale na nama bichu. Yes. Judi ale hatu ra do nenka do. Pura national road. Kadur pasir. Oh guys, ऐसे मुश्किल। Ale da param param te 2 le bajayena. Wa beta bayena. Renge ko bogi yo, renge tana sala. हाँ? Zero tana wa, खतरनाक। आयो रे माँ। Era ko gaya gear. Era ko reels ko bai ente kaya tana. Boro akana, judi ko ape alpe reels bai era ko do, raka jo tampan ko bante. To tisinga vlog video do ninta rego muchad te judi ko. Kache renge ko boge renge tana, ado kaji ko kaol tana. Tisinga do ninta rego bu reels ko abu iye ja moja. Aka chaba kana bu khatarnak. Owa ko jap sapa owa tana. To tisinga do ninta rego muchad te mente. No next vlog video lagen. Continue na vlog video lagen anya YouTube channel ko subscribe, like pe na. Comment na pe juga tisinga video re china chilke enjoy ko bal na kai mente ko. Comment na pe share na pe. To time channel tisinga vlog video.